Chwng tini thwngno khlao, imang kaisano bwskango tonwi. Chirik bokrok bai tungphlajak jora, ongkhorkha chwng bwkha thonwi. Sabo chenno sabo kwplai wngno, jotoni khao no swnglaijak. Jani jani hamjakma bodolno, khorang kotor bai phan rwlaijak. Satung tung khe ba hadwlwi kobon rwi, watwi wa khe ba harpek rwcharwi. Thwnglainai, thwnglainai, yathek harwi phan khe bunai. Thwnglainai, thwnglainai, yathek harwi phan khe bunai. Joma kasunai da. Norok kok kaham ma phunuknai. Tei kaisa khnadi, oro to field bus kaham ya. Sikon norok khlaidi, yakung rok thungdi, tokjak thungmano ta toklaidi. Abo thwngmano onek discipline, chwng agi thwngma haiya. Aphuru kuchu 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 wngmanai bosok kaham khe thwngjago. Hingkhe tei kaisa tamo football thwnglai khe walaimung phaio do. Walaimung joto jaga prai no nugo. Kintu amo hai tai walaimung tabuk to kom nungkha. Chwng agi thwnglai phuru chwng chwrai phuru rogo abo busu bo abo bulainai. Abo tamo o je dorsok rok je okra chakra rok borok bo a walai tini borok bo support rwo. Je nai tongnai rok. Main amo hai se. Je agi tamo chwrai rokno bo chwng chwrai phuru bo okra rok tamo khai ba bini phungo to tangman. Bini mo hai khai nungbo pai amo hai hinwi se walai rwo. Kintu tamo amo hai tini cha. Tabukni chwrai rok onek sikito, onek develop wngjak. Aboni norokno koinai, norok field hamya phung thung, norok kisa kaham khe thwnglai di, bujilai thwnglai di. Kirimung wanama kupulung jotoni emotion. Ongkhorkha chwng tini thwngno khlao, imang kaisano bwskango tonwi. Chirik bokrok bai tungphlajak jora, ongkhorkha chwng bwkha thonwi. Sabo chenno sabo kwplai wngno, jotoni khao no swnglaijak. Jani jani hamjakma bodolno, khorang kotor bai phan rwlaijak. Satung tung khe ba hadwlwi kobon rwi, watwi wa khe ba harpek rwcharwi. Thwnglainai, thwnglainai, yathek harwi phan khe bunai. Thwnglainai, thwnglainai, yathek harwi phan khe bunai. Kirimung wanama kupulung jotoni emotion. Ongkhorkha chwng tini thwngno khlao, imang kaisano bwskango tonwi. Chirik bokrok bai tungphlajak jora, ongkhorkha chwng bwkha thonwi. Sabo chenno sabo kwplai wngno, jotoni khao no swnglaijak. Jani jani hamjakma bodolno, khorang kotor bai phan rwlaijak. Satung tung khe ba hadwlwi kobon rwi, watwi wa khe ba harpek rwcharwi. Thwnglainai, thwnglainai, yathek harwi phan khe bunai. Thwnglainai, thwnglainai, yathek harwi phan khe bunai. No naisigwi ba football tournament rwjak o jaga. To ano to hotat khe tini phungo chini ani student no bo khobor kha, "Sir, tini oro kaisa tournament wngnai, nwng jeske phano o tournament o phaidi, nono specially babe chwng tournament committee ni hoite chwng nono kobok." Hwnkhe jehetu borok bo football no twi onek jaga thwng tongmani ba bini kok saragwi no tini o tournament o ang naina hinwi phaikha. Hwnkhe ha? Aro phaikhana phaikha, apatoto 14ta team wngkha hinwi. Hwnkhe borokni tai asa tongo, tai duita team dekhe phano 16ta team no twinai o khela no chaloknai ebong knock out poddoti, knock out ni system twi. Bwswk hachalni bolte no chini o sub division under ni no team hinwi borok ano sai khna rwkho. Higher rok tongo hinwi sao je jar team ni sarthe twi ta. Boyos limit rok khe sir? Boyos limit khe open to all. O playground bumung khe to uko swngna ble Ujan Goniamara. Bahuchandra Para JB School o. Tini ni simi chengsajakha sir. Tini ni simi o tournament chengsajakha. Ang teibo norok hai media no ani kha bai kok khaio. Chini gram gonjo o aswk khe football popular wng tongo. Othocho chwng mane sei rokom sujog subida maya bai national, international o chwng thangmaya. Kintu chini obab tamo tong? Chini football ni kunu obab kwrwi. Chwng just borokno thumwi nai kaisa jaga sogwi nani. Abo chini obab khe tini ni o tournament ni uddesho o jaga teibo kaham kaham player phaithun chini tongthun borokno chwng tamo khe chini tamo hwnai state level, national level o mwthang man, abono chini target. Ar pasapasi khela dula maidhyome chini bondhutto bario, bondhutto ni maidhyome chwng samung kaham tangnani wngkha bo khoroksa player bono complete man wng mano. Norok example sana kwlaio, jekunu player khoroksa accident wngkha, bo buinse swkang thangwi nai jekunu abono romnani chesta khainai. Tei kaisa borok, "Ari buinse tamo wngkha, tamo no," amo hai uansugo. Kintu sportsman rok aptio dik dia free ebong borokni wngkha tongo. Abo khelani ekta kaham. Ar tei kaisa kok bhalo player wng thangkhe tini o parani chini block ni bumung khainai, block ni khaimani pore sub division ni khainai, sub division ni khaimani pore chini rajyo ni khainai, rajyo ni pore national khainai, national ni pore international wngnai. Ang jokhon Jampuijala o puila suru khai ani first posting Gandachara o, ang aro to onek kisu player swnam kai phaikha, 5 bochor ni pore ano oro twi phaikha. Oro twi phaimani ang jokhon onek kosto twi khe ang football swnamnani chesta khaikha, kintu norok tabuk jotono saimano Jampuijala totha chini sub division ekta Tripura rajyoni football ni kaisa moka hwnwi bui salaio. Jai hok, hwnkhe obo hai tournament jaga jaga wngna nango, orono hoite je huijak tongmani je player rok jate nukjak thun. Ar norok khna khe khuchi wngmano Tripura rajyoni jottoni Tiprajwk puila Jampuijala no international thwngo. Abo wngkha Sri Lanka ni Colombia o. Je o national thwngnai. International. International ni je thwngnai o bwrwi ni bumung. O bwrwi ni bumung khe Bokul Kumari bai Ruma Debbarma. Borok khoroknwi thangkha. Borok khoroknwi thangkha, ani chini Jampuijala center ni wngwi nai. Sir, o knockout tournament ni prize rok tamo bo bo? Prize to borok ano aswk jano wngya, bishes khai abo to committee rok bomtwi khe jani khaikha. Ano details bo borok saliya, "Sir, khela tongo, phaidi, kisa nwng naiphaidi," hinkhe ang phaikha. Tini bo bodol bai bo bodol thwngmani? Tini khna kha oro phainai Arjun Thakur versus Jogaibari. Ar ang player thani obono request khainai, jate susto khe naithok khe khela thwngwi nai, khelano sportsman spirit nai khela thwngwi nai, khelano pairedi har jit khela tongnai no. Taklai paiya ba khali painai. He riba. Tini o khelani kok sate sate kaisa kokno norokno sanani muchung kha ang. Jehetu chwng national, international rogo kisa koi tongma ba. Naidi chini prithibini kok chwng jodi international ni kok sana thangkha khe Brazil, nini Argentina, Uruguay, Korea, abo hai country rogo borokni je desh ni ai football ni no 90, 90% phaio, tai baki khelani ko mane tai baki ni 10 shotangso soi 100 to. Hinkhe borok tamwi desh develop wngya tongnai ba? Brazil no sab siniya tong, Argentina no sab siniya tong. Abo hai. Hinkhe aroni doctor rok hinkhe khe dui tala tongo. Football player hinkhe khe 10 tala, even boni tamo plane slen bebak no boni tongo. Hinkhe chini aro chwng sadharanto chini ama song bohogo jokhon bwsa wngnai, Bhagwan no tam prarthana khai je ani bwsa doctor wngthun, ani bwsa engineer wngthun, ani bwsa kaisa chakri kaham manthun hwnwi. Borok aroni buma rok khe tamno prarthana khai, ani bwsa Pele wngthun, ani bwsa Maradona wngthun, ani bwsa Ruud Gullit wngthun, ama hinwi prarthana khai. Hinkhe chwng a jagao bo sogwi mansui bagwi, karon chini Bharat 135 number o tabuk phai sokphaikha, agi 44 o tongmani. Aste aste chwngbo agognai, karon chini oro France tongma bagwi chwngbo Asia ni kutung bai yang tongkha. Omo khe international ni kok ta. Hinkhe chwng hai borok no thwngwi international thang bwle, tangwi maya wngnai ba? Abo hai kheno chwng mane confidence nai, discipline o nai, jodi chwng thwngkhe chwngbo ekdin o sogwi nai. Sir, tini ni thwngno mane naisigwi no sikla sikli rokno kok kwcharmung tini ni kok. Naidi chini jubo somaj belai kheno uanama sisa. Obo din o jubo somaj chini newcomer chwrai rok bo jaga thang sogwi abo kunu disa sara. Karon ekta chwrai drugs chawi nai 10 ta borok no nosto khaio. Drugs ni sate sate syringe rok wngthai kheno aro AIDS TIDS rok wngo. A rok wngkha songkranto rok. Bini aro sango, bini aro thango, abo doihik milon rogo bo borok. Abo wngkha khe kaisa no twi nai 10 jon no twi nai, 10 jon twi 100 phainai, 100 no twi 1000 phainai. Khe no chini somaj no dongso wngnai. O khela ni maidome ang o jubo somaj no o kok no sana muchungo. Aroni hoito mukto wngnani bagwi phadi chwng jotono ani bwsa bwtwi chwrai ni simi no khela dula bai involve khainai. Chwng a jaga ni hoite aste aste khela ni maidom twi, pora ni maidom twi, mwsamani maidom twi khe mukti dang mano. Ar o khela no ang oboni bagwi no o message rwna muchungo, jate a bipod gami o borok thangwi omo hai khela dula rogo japi khlai laina nangnai. Ar jara nokni guardian, chwrai ni guardian, borok no bo matmukhi khaina bagwi ang ekanto babe onurodh khaio.